Nipi Kal Siangtho hun ni thum ni, Lungdamna Lai Siangtho, Mate a lian 26, a neu 14 pan 25 ciang. Tua khit ciangin 12te lakah Judas Iskariot in siampi liante kiangah va pai a, "Keimah in no khut sungah Jesu kong piak leh bangzahin nong guai ding uh hiam?" ci-in a dong hi. Amaute in dangka san 30 ama ading a sehkhia uh hi. Tua hun a kipan Judas in Jesu a lehhek theih nading hun hoih a zong hi. Silngo sawh lo khomun pawi ni masa pen ni-in Jesu kiangah a nungzuite hong pai uh a, "Paisan pawi an nek theih nadingin koi-ah hong bawlsak le ung deih na hi hiam?" ci-in a dong uh hi. Amah in, "Khua sungah hih bang mi khat kiangah pai unla, 'Siapa in ka hun hong nai ta hi, na innah ka nungzuite tawh Paisan pawi kong bawl ding uh hi,' ci-in hong vaikhak hi, va ci un," a ci hi. Tua ahih ciangin a nungzuite in Jesu cih mah bangin hih uh a, Paisan pawi nek nading a bawlkhol uh hi. A nitak ciangin Jesu in a nungzuite 12 tawh sabuai-ah kingamin an a nekhawm uh hi. An a nek laitakun Jesu in, "Ken a man takpi kong genin ah, note lakah khat in kei hong lehhek ding hi," a ci hi. Amaute dah mahmah uh a, "Topa aw, kei ka hi hiam?" a ci tek uh hi. Jesu in, "Kei tawh ankuang ka sawkkhopih pa in kei hong lehhek ding hi. Mihing Tapa in Lai Siangtho sungah a kigelhsa mah bangin a pai ding hi. Ahi hangin Mihing Tapa a lehhek pa in gimna nakpi-in a thuak ding. Tua mipa in a nu sung pan piang kei leh ama adingin hoihzaw ding hi," a ci hi. Amah a lehhek ding pa Judas in, "Topa aw, kei ka hi hiam?" ci-in a dong hi. Jesu in, "Na cih bangin nangmah na hi hi," a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.